Lokhijan along truck kachengkoi. Komat ne otlangno to Malong News Facebook page hack that. Votat lang sopen amsoyan kachelenga towar henopi hangjanglo. Tereponi kor apli arni kangsam porpai trok sira chetima pormalam. Bogajan police station kaparlo dilai pen hanjang lang so kachelenga towar Lokhijan Saint Mary School adung adu kekekalong container LPT truck kachingkoi container LPT truck bearing registration number AS01 NC 4009 agar ya hiring tangrak pen kachingkoi katewara bangla pen handyman ke kat edajok birta kirip dun bom apor hutan ke pang theklong lelang tong sekot pen Bogajan police atum adiman pali dunsi kreng la pen recovery one pen pabong si doana sai chepari dengpon si Bogajan thana an ponderla hanjalang sopen rajib sonong pinang ke lo birta Malong News. Malong News arta ningka ni si Vedlang. Ningka ni si Vedlang pusita rong rup arlo. Kibi kitia tumanta Malong News pu kichini laptang lo. Lapen Malong News ke ningka ni si Vedlang pusita pherere pin pen kai ke birta ke pachita ka jok Facebook lapen YouTube along ta kelang apai ke bat peklo. Lapen Malong News atum ke non ningka ni si pleng darapita. Komadne aracharya song hamphanga song businessman armia sai ke claim dunde. Kaike tarala phan ahok pedalam dibde pin pen ke pachini ja phan si bor ipon bomlo laso jog rara kang honta Malong News aphan pipiklo lahayanong kachathang pik kaphere repin lapen komarne aracharya song asongja hamphang song asongja businessman atum army ki dunde apodlo ne kupine kedam tang thereponi phai kresiar ni pen ke Malong News a Facebook page komarne odlang no tum hack datlo lasila bangso ke hack dat a Facebook page aputhak diphutana long ta Malong News a hin pen lam hoi tame pipon lo lapen cyber crime ake oda sai kamatum siri tarle bomlo nonamat Malong News ahin pen IT specialist atoma phan ke palang boma teng polote hacker network strength ke diphua long pen pusi nilitoma phan nang pachin ikla bonta nonamat amonit neblong lelang lasiklar da kalilang bonta hacker jong si diphu pen back polote lake komarne arachari asongja Malong News aphan ka phere komarne businessman Malong News aphan ka phere kalitek Komadne Malong News anong kache thang ongsi nangkelang un epensi ke claim back lo puke munchi nang kok laswa kisung kache tong ajok si Malong News a hin pen brada phan irui so se birta pilong le derlo bonta Malong News atum pherere koan si Malong News aphan ang hudip unji ahok pet ason ahok pet birtan ke Malong News atum madu aphanta pherere pin pen si birta pi bomji Malong News aphan ke pokpi berji pu mathari Malong News aphan ke tangka pen angho kidip jipu mathari lasika cho panglim thekbo asongja businessman odlang no tum radavi ka chong sibatum cheretu Malong News atum ke mantu neta dojoje hamphanga phan ka chenek jia tum aphan ke Malong News atum achisota pherere lapen kedam tangapor Malong News atum ke theglong kamunthi iglong abirtale pipon sita komatne hamphanga song komatne aracharya song komadne bangphu komadne songja pu kachekrong atum ke pherangkia mei phasi Malong News amen endong sorsa salo lasialang litum aphan nilitum Malong News ahin penta arjuing tung kupisi penang anatum inudde karbiang long asongja tum pherangkia phan alar huirong diti pherangkia tum aphan kupisi ke jogwan pipedat Malong News atum ta Indian Constitution article 19/1/a ateng High Court Supreme Court ateng pen jakong tipia teng freedom of press arona teng si birta pipon bomlo lapen komarne birta hemtuna tumle kopini birta klang darapi songja tum lam klar piji pusita halaso birta hemtuna phan pherangkia me phasi amen endong lam the karbok bok India lapen pirthia dangalong ta phurkimo inglumle pini arni si komarne Assam chief minister komarne India prime minister lapen India long kethek pik aracharya song asongja tum komarne birta hemtuna phan lamthe karbok pherangkia meyalong amen endong dupigma phurkimo rilote inglumle pherangkia tuma phan ke jogwan pinangji pherangkia tuma phan langplot kertang kalite hamphang ke memelo lahayalam penangan karbianglong ahamphang song asongja aracharya song asongja tum kamunthia kenang so lapu pherangkia hemtuna tuma phan amen endong si pherangke ame phapen meme henono kipu araji polote Bharat angkangalong kethek pigaracharya song
asongja hampang asong asongja chief minister prime minister cabinet minister tumta kaning jiarepo bonta lason aron kali asai ke ilitum theglongle pherangkia mei phapon sita birta hemtun aphanamen sunglor ke bharat angkangalong ke thek pe ka songja tum ke claim pherangkia mei phasita amuka pherangke amuka birta hemtun pusi jongji athe pherangkia tum aphan langplot heno man pinangji puamen pen bontanon ke karbiang long along ke penangana rachari asong asongja hampang asong asongja tum ke komarnia pherangke ahem tunaphan amen enlor si lamthe arbok ji lake freedom of press aphan kapati ji kabor iji pusi irnangkok lasi ferere malong news atum lason asongja tumaphan rachari chatayalong birta chatayalong le lamthama donang ji sita doji lapen facebook along ke hek tang malong news 24/7 a facebook page ke raratum unfollow unlike igra report pikha pusi chuning ri lapen puthot facebook along ta birta kelong thuber japan malong news 24/7 digital news wa page along le damra like follow dam ignot rat sung piglo non ke vecheng viria porlo lasi botha langso pen amsoyan kedam kebang ka chelat arar tum sung piglo athe botha langso pen amsoyan atowar inghan langbung sade towar keheno pika jok rat kisung hektik phonanglo Pinpur dame kedam tang koana ningkan penlone bothar langso pen amsoi ka cheleng atowar heno par piglopu kethe geding atum anta chini hurlo bonstame non puar ni anta selamle kelang pangkreve son si bander lason si non malom si tame arni si ninivet arve kejang penajok amtereng pen langsang adat penang an towar kangrai thek ponlonglo puwai phit si tame pwd atum si tame sai cheklem kledada son si thek ponlong lapen Karbilo Chalia Song Akong Chunbang Ram Singh Tok Bilapen Promote Sangra All Tiwa Student Union Atum Ahin Pen Kaninje Pon Ateng Pulote Ratcharia Song Atum Sitame Karbiang Autonomous Council Bangphu Kangbaya Hut Vote Chohang Ichot Chera Prabjin Pen Labang Sotowar Ka Selam Pon Jia Phan Chuning Ripon Lapen Prabjin Pen Selam Pon Pe Pulote Sodak Pen Kache Song Sitame Pado Ponang Kok Boputalam Te Chepaklang Podenti News Text Report Malong News. Laso labangso atowar lage amtereng lapu Borgao amsu ke cheleng atowar iglo. Laso atowar ake no bangke doramla arat chini iglo. Lapen labangso atowar bangke kedamtang Kongres ningkan ke hob seme labangso atowar bangke Islami giderlo. Lasi kedamtang Konsil BJP Sarkar seme ningkan pho chariar lo. Lasi non ta ako alang itum ningkan pho farman ta ako ningkan siki pleng tu lo lasi labangso atowar bangke nilitum karbilo chali asong hin pen kachuning rikang tungo bangke lalo untia ke prapen kaselam ikserai fansi nilitum chuning riglo ladak eknong doramla constituency MSC mate EM ake hai Prabhat Chandra Taro lapen bisnong LEC MLA Rupsing Terona ke hai lapen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Turiram Longhang Phan Seme kachuning ni kangtu mangalalo labangso towar unti ke prapen kaselam masih chuning riglo jongsi nalitung labangso towar unti ke prapen silam ponpe pulote kebang jilangarni karbilo chali asong lapen all tiwa students union nilitum chelangra pet pen nilitum ahiring tangrak pen nilitum chesong nangkok lalo alang itum election MEC election punon MLA election punon MP election punon alang tum election frang chak choro bangke jogi ke lasinang litum alam chak bang kachipa plengje phan signal tum nalitum phan nang chuning re thole thotlo lasinang litum non MP election da kewang tebok hello monenglo lasinang litum election frang chak choro bangke nilitum karpi dak doram larat ustame ba amtereng lapu chinthong arat ustame labangso kachela towar siksa ipik la labangso towar bantai untie ke prapen kaselam ikpisra gi fansi nilitum karbilo chali asong hin pen churing rilo lasi ke bang jilangar ni bangke jong sinang litum klem pon seragri pulote nilitum thur rat pen thurpak pen ahiring tarap pen kesana Singing lengarong ningkan phokep kecho katalon jia phan kachesek Nijang Karbiang Long Bitung Reng Thama Constituency Arlo Lakhai Hini Karbirong Supi Along Singing Lengarong Ningkan Phokep Chokpo Laso Jok Laso Arong Sertalin Asengkan Kepleng Katalon Jia Phan Do Desang Se Chisik Bomlo
non kebang jijang mi poni phai sirkep la pen ni phai kep pani ni aparman talon ponto ser talina sengkan ka talon japhan rong si thur pak pen sai mok lempon bomlo la pen ser talina sengkan kepleng aliralon pijot pen si talon ponji pusi rong rat tumpen nang pachinidon dong kamu kampen jonta benang kelo berta Malong News.